Suro. Ana' bulâ Johan. Ta' anapa ngoca' ana' sanonto, kan bârâmma. Heeh, jhâ' ngoca' Pak Carèk, apa ngantan panèngnga? Pak Carèk, dhâggi'ân, ghi'ân lagghu. Heeh, ngghi, ngghi, Pak. Ana' bulâ, ana' Johan Wahyudi, Carèk Campur Bârâ', jhughân dhika ana' Miliatul Hasanah, sanontona dhika pon ètèmang, ètèmang pon èkèjhungè. Pajhât pantes, pajhât kaprana, bhâbhulângan è attas panggung sennè èkabiyasa. Sanyatana abusana Muslim bânnè bulâ sè molanga kèng coma bulâ nèko dhârna. Mala'ana nèko dherma, dherma. Sanonto pon dinè manten kalèbun campor bârâ' mapak rasa. Ana' Johan jhughân ana' Meli. Parokon dhika rèsa arèna parokon lakè binè. Gina. Langkong giliran. Sadhâjâ la-bhâlâ ngèrèng. Sampè' napa' ka patèna rokon dhika bân ca-kancana abhâkti dâ' rèng seppona, rèng seppona. Ngèrèng dâ' sadhâjâ masarakat Dhisa Campor Bârâ'. Ka'dinto sè kawâjibhân mongghu dâ' Pak Carèk Johan, ghi. Nèko Carèk Johan Wahyudi sè akaomantan. Nèko Uus, Ifa, Indah, Family padâ ngèrèng. Rem. Matè sakejjhâ'. Ta' kennèng ngoca' ana' carèk, ten. Ngoca' ana' carèk nèko matè. Mega. Sanonto pon akomantan, dus, tanto senneng, rèng seppo sè sabisan. Èbhu kalèbun campor bârâ' soro anèko noro' sennengnga. Pak kalèbun raop noro' sennengnga. Matrasè. Tarètan salè nèka ampon jhughân ongghâ. Sadhâjâ la-bhâlâ nèka ampon padâ bâdâ. Ènangghâ'aghi Indah Family, jhughân Ason Semar Mesem. Jailani nèko Sarip maghâli tompangan. Mustagir jhughân nèka ongghâ ngèrèm. Pas èsoting Madangkara Record, Waris Madangkara Record. Tarètan Saprawi. Panggung Tayub, Istana Si Raja Potrè Kuning. Kowadena Siliwangi, na', du, ana' carèk campor bârâ', medhep rasana. Rokona dhika, adu sè jhâ' atoro' fitnah, marghâ fitnah. Anèko Didi jhughân nèka ampon ngèrèm. Ana' bulâ Johan Wahyudi. Napè polè ana' Miliatul Hasanah. Dhika so'ot sarta pèngaro, arè sanonto nèko dhika ètèmangana. Ghârâ' èsoting bân madângkara, asona ma' semmar mèsem, mèsem. Pa' Ummu Aiman nèko jhughân ta' endâ' toron, nyaksè'èna komantanna dhika. Pa' Mat Presiden tantona bhunga labân Ibu Mo', ngabâs dhika pon apangantan ana' bulâ. Arowa jhughân Abdurrahman. Nyaksè'è marghâ dhika pon akomantan Pa' Ummu Aiman. Andi' bhisan Pa' Mat Rasid, Bapa' Rasa. Tantona nèko mantan kapala dhisa. Dhilâ Pa' Rasa, kapala dhisa Campor. Dhilâ Pa' Rasa tantona Ibu Asia. Kaulâ mojhi Pa' nolongè mojhi. Pottra sè duwâ' terro bâdâ'â judhu pastè. Mat Sapi padâ ngèrèm. Anèko nompangè tangghâl 24 akarjâ bulân 10, Mat Sapi. Jhâ' patè co-bâccowan aèng tasè' ana' Meliatul Hasanah. Marghâ aèng tasè' rajâ omba'na. Maènga'a bulâ dâ' dhika ana' sè raddhin Meliatul. Co'-congocowan dhika sè lakè'na. Marghâ mon congoco orèng lakè' tanto rajâ bâlâ'na ana' bulâ. Sampalèkana, dhu ana' Johan, adhu sènga' jhâ' ghâ-tèghâ dhika ka sè binè'. Bapa' Bu Sabidi, labân Uswatun Hasanah, anèko tantona bhunga ana' bulâ. Jhâ' papaddhâng na' Johan masalana ka sè binè', mon ta' seddheng ghina, dhu dhika ma' bân salana, bân salana. Dhika ètorot man pamèntana, mènta hiburan Indah Family ana' bulâ. Lo-bâlâ padâ ngèrèm na' nandhâ'aghi dhika pon èngèsto. Sadhâjâ bâlâna pon padâ ngèrèm Johan Wahyudi. Mantoro'a dhika jhâ' atokarana. Sè alakè binè' anggur ma' sampè' dhunnya akhèrat. Mat Sapi ma' bhurto, ghânèka na' nyaksè'è dhika. Ana' Johan rèng sè ghântheng, ana' Miliatul Hasanah rèng sè raddhin, sadhâjâ bâlâ tanto noro' senneng, na'. Marghâ dhika tekka akabin ana' bulâ. Subaiti serrana bhunga. Sana pon akomanti. Kaso'otna sarta pengaro, ana' Johan sarta pengaro. Dila ana' Johan Wahyudi carèk campor bârâ'. Dila Bapa' Rasak mantan carèpon. Apangantan tika ajhâr-jhâjhâr, ana' Johan akembhâng-kembhâng malathè Miliatul Hasanah. Sènga' ghina' Sè sapisan eppa' emma'na anèko tantona Jemberna. Kaulâ mojhi terjudhuwâ pastèna, ana' bulâ Johan rèng Sègâr. Son supervisor, Pak Setting Madangkara Record. Ètèmang bân ca-kanca Indah Pabili jhughân abusana. Èghâbâyâ dhi-budhina, na', marè anèko ca'na soro ambu. Dâ' sadhâjâ bhâlâ ngèrèng padâ pojhina. Pottra sè duwâ' mandhâr bâdâ'â judhu tarètan. Marghâ tamoy anèko ma' ampon bânnya'. Dhika soro ambu. Adhu maddhâ dhika nga'-enga' dhâr bâdâ'â judhu. Judhu pastè ghi'. Rèng alakèna jhâ' atokaran, ana' Miliatul ollè senneng ka rèng seppona, ka rèng seppona ana' kaulâ. Tilarakon lakè binèna. Tanto senneng ka rèng seppona. Napè polè? Bârinto jhughân dhika ana' Johan, sènga' na' dhika jhâ' ajhâlânan. Marghâ sanonto pon nangghung pottrana orèng, pottrana orèng ana'. Loras na' Johan, jhâ' papadâ bân Ki Ghâjhâng, jhâ' papadâ bân Ki Bujang. Kaongghu dhika niyaddhâna, sanonto dhika èngomantanè. Ènangghâ'âghi Indah Family, èsoting bân Madangkarana, wadina Siliwangi. Rowa essonna semmer mèsemna.